seo dhut. Tapadh leat. Tapadh leatsa. Tha e doirbh a h-uile rud a dhèanamh leam fhìn. Ciamar a tha dol dhut leis an taisbeanadh? Tha mi air toiseach tòiseachaidh a dhèanamh, 's e dealbhan dubh is geal a bhios ann, dealbhan camara agus video. A bheil cuspair no ainm agad fhathast? 'S e Muir is Tìr an t-ainm a bhios air. A' ghnàth-shìde tro shùil camara. Carson a thagh thu an cuspair sin? Thagh mi e a chionn 's gu bheil ùidh agam fhìn ann, agus air sàillibh 's gu bheil mi an dòchas gun toir e air daoine smaoineachadh mun àrainneachd. A' chùis a' dol am miosad. Ged a tha e a' dol am miosad, tha cuid coma. Chan eil mi a' tuigsinn carson nach eil daoine fiù 's a' creidsinn ann am blàthachadh na cruinne. 'S dòcha 's nach eil e a' dèanamh dragh dhaibh gu pearsanta. No, air eagal 's gum feum iad na droch chleachdaidhean aca atharrachadh. Chan eil diù a' choin aig tòrr mun àrainneachd. Seall fhèin sin. Bidh greis ann mus tèid a' chùis am feabhas. Tha sinn a' cleachdadh nas lugha de phlastaig ge-tà, agus ag ath-chuairteachadh gu ìre nas motha. Tha cuid de rudan ann a tha gu math beag, ach ma nì sinn uile iad, nì clachan beaga càrn mòr. Cleachd còmhdhail phoblach, no cleachd bicycle, no do dhà chois. Tha sin nas fhasa do chuid na tha do chuid eile ge-tà. Ith nas lugha de dh'fheòil agus ith barrachd glasraich. Tha sin nas fhasa. Carson a bhiodh e feumail nas lugha feòil ithe? 'S dòcha 's gu bheil crodh agus todhar a' cruthachadh ghasaichean nach eil math dhan àrainneachd. Tha iad cuideachd ag iarraidh oirnn biadh ithe a chaidh fhàs no àrach faisg oirnn. Carson a bhiodh sin na bhuannachd dhan àrainneachd? Nan tachradh sin, chan fheumadh am biadh siubhal o thaobh eile an t-saoghail a' cosg connadh agus a' truailleadh. Tha barrachd dhaoine a' gabhail ùidh ann a bhith a' fàs an glasraich fhèin, agus tha fios gu bheil sin math. Bhiodh e na b' fheàrr nam biodh barrachd dhaoine a' dèanamh sin. Feumaidh sinn smaoineachadh air ar dòigh-beatha atharrachadh, agus 's e rud mòr, mòr a tha sin dhuinn uile. Tha aon rud cinnteach. Dè? Bidh thusa math air ceistean a fhreagairt aig an taisbeanadh agad.